beth well ar ddyrnod braf o haf ble mae'r haul yn tywynnu na mynd i'r trath a neidio mewn i'r môr. Ond mae'r dŵr yn gallu bod yn le peryglus, achos er fod tymheredd yr aer yn ddigon cynnes, mae'r tymheredd y dŵr o amgylch Prydain braidd yn codi dros 15 gradd Celsius, sydd yn ddigon oer i achosi sioc y dŵr. Mae'r RNLI felly yn lawnsio ymgyrch parchu'r dŵr dros yr haf mwyn addysgu pawb ar beth ddylen nhw'n wneud os ydyn nhw'n ffindio'n hunain mewn trafferth neu yn gweld rhywun arall mewn trafferth yn y dŵr. Mae ystadegau'n dangos i ni fod mis Awst nawr yn un mwyaf brysur i ni. Mae llawer fwy o pobl yn mynd ar gwyliau yn Prydain nawr, yn lle mynd tramor. Ni gallu gweld trwy 5 blynedd diwetha, mae 16 o pobl wedi colli eu bywyd trwy boddi yng Nghymru yn mis Awst, felly mae o'n bwysig i ni dechrau siarad am parch y dŵr. Felly beth yn gwmws yw ymgyrch parchu'r dŵr? Mae parch y dŵr yn rhan hanfodol gwaith yr RNLI i haneru niferoedd sydd yn boddi o amgylch yr arfordir yn Prydain erbyn 2024. Roedd 190 o pobl wedi marw blwyddyn diwetha o amgylch Prydain. Roedd 3/4 y rein ddim yn disgwyl gorffen lan yn y dŵr. A rhywun sydd wedi ffindo hunan mewn trafferth ar y môr yn y gorffennol yw Alun Horan. Ychydig o flynyddoedd yn ôl, o'n i ar gwch bysgota yn Portainan a oedd yr enjan ddim wedi dechrau. Ni'n trial tanio fe sawl tro a nag oedd yn dechrau. Wedyn o'n i wedi trial rwyfo yr cwch i'r lan, ond gaethon ni'n dala mewn cerrynt cryf a oedd yr cwch wedi cael ei gipio a wedi cael ei dynnu i ganol y môr. O fewn 5 munud o'n nhw'n gweld bod ni mewn trafferthion, dath yr RNLI yn pigo ni lan a mynd â ni nôl i'r lan. O'n i'n becso lot ar y pryd achos oedd y bad yn mynd ac yn mynd i ffwrdd o'r lan o hyd. Mae'n dangos i chi pa mor beryglus yw'r môr a fel mae rhaid i chi fod yn wylio dŵrus. Felly, Tom, beth yw'r pethau pwysig gofio os chi'n ffindo chi'n mewn trafferth yn y dŵr? Os ydych chi'n syrthio mewn i'r ddŵr yn annisgwyl, mae'n bwysig i cofio am y 60 i 90 eiliad cyntaf i paid ymladd neu brwydro yn erbyn y dŵr, jyst am lacio ac i'n arnofio. Y technegau chi'n gallu defnyddio i jyst i gorwedd nôl, rhoi'ch breichiau dwylio allan, codi'ch bola lan o'r dŵr, a jyst trio cadw'ch piben awyr yn glir o'r dŵr hefyd, a jyst arnofio nes mae help yn dod, neu nes mae'r teimlad o dŵr oer yn mynd heibio, ac yna chi gallu dechrau meddwl am nofio i lle diogel, neu hyd yn oed jyst gael gafel ar rhywbeth arall sydd yn y dŵr sydd yn arnofio hefyd. Felly cofiwch, os ydych chi'n mynd trath yn ystod yr haf, cymerwch ofal, mwynhewch, ond gwrandewch hefyd ar gyngor yr RNLI.